Deuteronomi bung 27. Suangte tunga kigelh Pathian dante. Huan Mosi leh Israel upaten mipite thu a pia ua, tuni a ka hon piak thupiak tengteng zui un. Toupa na Pathian un a hon gam piak a lut dia Jordan na kan ni chiang un hichi ahi ding a, suang lian takte na phut ding ua, suang lou na nuh ding uhi. Na gal kah khit chiang un a tung uah hiai dan thu tengteng na gelh ding uh ahi. Huchiin Toupa na pipute uh Pathian in hon na chiamsa bangin nawitui leh khuaizu luanna gam Toupa na Pathian un a hon piak gam ah na pai thei ding uhi. Jordan lui na gal kah khit chiang un hichi ahi ding a, tuni a ka hon thupiak bangin Ebel tang ah suangte na phut ding ua, suang lou na nuh ding uh ahi. Huai ah Toupa na Pathian uh adingin suang maitam na bawl ding uh ahi. Vanzat dingin sik na zang ding uh ahi kei, Toupa na Pathian uh maitam suang sek louin na bawl ding uh ahi. Huai ah Toupa na Pathian uh adingin halmang thillat na lan ding uhi. Kilepna thillat in na kithoih ding ua, huai ah na ne ding ua, Toupa na Pathian uh ma ah kipak takin na om ding uh ahi. Suangte ah hiai dan thu tengteng tel takin na gelh ding uh ahi, chiin. Mosi leh siampu Leviten Israel mi tengteng a houpih ua, Israel mite aw, hoihtakin ngaikhia un. Tuni in Toupa na Pathian uh mite na hong hita uhi. Huaiziakin Toupa na Pathian uh thu na zuih ding uh ahi. Tuni a ka hon thupiakte leh a dante na zuih ding uh ahi, a chi uhi. Thuman louh ziaka hamsiatnate. Huai ni mahin Mosi in mipite thu a pia a, Jordan lui gal na kah khit chiang un mipite vualzawl dingin Garizim tang a hiaite a din ding uh ahi. Simeon nam, Levi nam, Juda nam, Isakar nam, Joseph nam leh Benjamin nam hamsiat dingin hiaite Ebal tang a a din ding uh ahi. Reuben nam, Gad nam, Asher nam, Zebulun nam, Dan nam leh Naphtali nam, a chi hi. Leviten a hon gen pan ua Israel mi tengteng kiangah aw ngaihtakin, khutsiamte khutsuak Toupa adia kihhuai milim tunkhiak tawm hiam, guk kep peuhmah hi hamse tuakin om hen, a chi ding ua, mipi tengtengin Amen, chiin a na dawng ding uhi. A nu hiam a pa hiam zahtak lou peuhmah hamse tuakin om hen, a chi ding ua, mipi tengtengin Amen, a chi ding uhi. Invengte gamgi suanmi hamse tuakin om hen, a chi ding ua, mipi tengtengin Amen, a na chi ding uh. Lampi apan mittaw lampi lou a paisak mi hamse tuakin om hen, a chi ding ua, mipi tengtengin Amen, a chi ding uhi. Gamdang mi pa neilou leh meithai vai diklou taka hawmsak mi hamse tuakin om hen, a chi ding ua, mipi tengtengin Amen, a chi ding uhi. A pa zi kithuahpih mi hamse tuakin om hen, a pa nik lem ahih ziakin, a chi ding ua, mipi tengtengin Amen, a na chi ding uh. Bang gan peuhpeuh kithuahpih mi hamse tuakin om hen, a chi ding ua, mipi tengtengin Amen, a na chi ding uhi. A sanggamnu, a pa tanu hiam, a nu tanu hiam kithuahpih mi hamse tuakin om hen, a chi ding ua, mipi tengtengin Amen, a chi ding uhi. A sungnu kithuahpih mi hamse tuakin om hen, a chi ding ua, mipi tengtengin Amen, a na chi ding uh. A invengte guk thah mi hamse tuakin om hen, a chi ding ua, mipi tengtengin Amen, a chi ding uh. Poikhoihlou thahna dinga golhna la mi hamse tuakin om hen, a chi ding ua, mipi tengtengin Amen, a chi ding uh. Hiai dan thute zui dinga pomkip lou mi hamse tuakin om hen, a chi ding ua, mipi tengtengin Amen, a chi ding uhi.